Eesti U15 tüdrukute kapten tänases mängus Fääri saarte vastu maavõistluses Katriin Rodi. No meie saime seda mängu kõrvalt vaadata, sina jooksid väljakul terve täispika mängu. Kuidas väljakul mängides mäng sulle täna tundus? Päris okei. Oleks võinud võib-olla rohkem võimalusi kasutada ära, aga see selleks tuleb uusi võimalusi. Ja ma arvan, et kõik tüdrukud andsid endast maksimumi ja mina olen uhke nendele. Mul väga sellest ei ole midagi öelda, et kõik olid tublid. No, varasemalt on pikalt enne seda vanuseklassi mängitud pigem väiksemal väljakul, pigem vähemate mängijatega. Nüüd on 11 versus 11 täismõõtmetel väljakul. Et kas see tundus ka kuidagi pidi keerulisem või kuidas sulle selle nurga alt mängida oli? Mõned mängivad U15, ehk siis neil on pool väljakud, mõned mängivad juba U17 esiliigat, neil on täisväljak. Ehk siis kindlasti oli lihtsam neil, kes on mänginud täisväljakut, aga muidu väga suurt vahet ei ole, sellest maksimum peab igal juhul andma. Kui sa võrdleksid nüüd liigamänge ja seda koondise mängu, mis need erinevused on mängides ja esindades Eesti koondist? Liigamängus kindlasti tempo on aeglasem ja seda konkurentsi oma positsioonile on vähem. Ehk siis kui siin läheb halvasti, siis võib-olla ei tule uut võimalus, võib-olla tuleb, aga liigamängus on alati nagu teine võimalus, ehk siis siin tuleb anda kogu aeg maksimumi. Ja kuidas nüüd edasi, mis sa ise enda jaoks oled mõelnud jalgpallurina ja noortekoondise mängijana, mis su unistused on? Täiega edasi ja tuleb nautida, et lõbu ei tohi ära kaduda. Aitäh, Katriin, laseme sinu nüüd riietusruumi teiste juurde. Ja...